Oh. Anjing. Anjing. Iya, kopi. Stella ya bro, Stella. Lengop lu. Iya. Oke guys, kita Njajal motor wing ini kencana mikirnya gimana bang? Njajal enak apa ora ya mbok? Mesinnya Jupiter, sikilannya KLX, ngeri kali. Ya mau kapan ya enak jadi ya motor ini. Sering go rapas-rapasan kayak mikir lagi ditandani rem ngarep bocor kabelnya ditandani ngarah muter tok Njajal kepenak kapora yang bok muter sedena apa laksonnya masih kayak mobil ya. Muter ini anjir apa tuh ada muter istilah baik yang mau belok kiri baik. Halo mbak, ya mana yang lirik naksir karo helm apa motore itu jelas itu wonge. Muter desa bae lah sing kepenak ya mbok ngana-ngana rame. Enak ya nih maring gunung ya kan maning ya becak lanyar ya jen rekasannya udah upload terus dan bisa seone be apik beloknya be wah desa astrea dede itu dede. Halo ngobrol iya muter jalan ayo ngerti jalan. Oh no,
Gigal. Gigal gobel. Untung ya. Gigale nang kene. Untung bae gigale konangan nek ora ta ngomong dewek anjing. Ya, kayak bae lah ya, cekel nang tangan gitu. Lagi luwe insiden melebur sumpah. Bisa gigal lagi cowok yang masang kelalen. Nah, apa-apa. Ini konten maning ya anjing. Insiden GoPro nya copot. Padahal wis kenceng. Sumpah. Ya wis lah. Apa-apa. Sebab ya resisan. Cuma enak banget nang kono. Kalau Njajal kayak Malah Gopro Nya gigal kok beli. Anjing. Astagfirullah, anak kuburan bro, ngapunten. Ya. Betul. Miki bisa ngomong ya, karo mawan pun dikabegal. Wis kenceng apa urung? Wis alah. Njajal motor win malah insiden GoPro nya gigal. Jebule netral bro. Biasa motor lanang gitu kae ya. Kayak jebule gigi Jupiter ora kemutan. Anjing banget. Untung motor gede. Goblok sekali. Oke kok udah domai ya sing masang. Wingi wis pasang tapi ngokop. Mbuh kena ngapa nyong ora ngerti nang umang lokop. Kayak iki nembe pasang. Copot, kayak kudu cepet-cepet ngomai sing masang ya. Iya. Wih kelalen remar pereman orang anak malah demek. Wih kelalen remar pereman orang anak malah demek. Cok. Muter cok. Nah. Belum. Klakson ora teyeng. Sumpah. Gigal, cow. Kayak mau tutup mai kayak gue cepet. Anjing matkop. No.